Miqyaer lafkhoer nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq-eu lafkhoer guiqlanq khawf bif ma de. Tiqpov parmawr dzoerlar maqsiq, ngaq-euq aryamq tiq yamq lafkhoer-anr, nymrcif aryamq nar, วิถีชีวิตคริสเตียนแท้ marjawv ni ghae-eu Kalizaq-euq daefjeq daefkawv laer aer-eu garkawv uqdzan dzan ma tiq mq lafkhoer-anr ngaeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Nymrcif nar 17 deuv tiqdeuv-anr keuvler taq nga. Nar, aryamq tsawrhaq yawmyaq ghaq maqur lar-eu maeqhu lawr, ngar ghae-euq heujeq yajanr nga de. Cae laer yajanr nga ma, ngaq-euq Facebook paw ya cae dav ghae nga. Aqduimaf heugar-anr urlar taq-euq yawqghaq navluf lawr haw ma laer, urlar taq-euq yawqghaq navluf khawf ni-aq heugar lof janrnaeq laf yawq de. Cae laer yawqha cawq-anr bae yawqha lof-aer janrnaeq laf de. Tov ghae nar aqduimaf heujeq lawr, yawqha cawq armyav ghaq jawr khawf nae-aq khoermyav ghaq-anr keuv-aer nya taef-a lawr. Aryamq mrciv zmq-anr nae lof-aer yajanr nga nga ghae. Dawqdaq dzeur-eu nga, nymr pov jawr-a. Tov nar, maeqjeq maeqkawv lafkhoer-anr le-eu ma de. Mirkhanqzaq-euq daefjeq daefkawv hawr nae Miqyaer lafkhoer-eu daefjeq daefkawv tiqkawv lof-aer maqgawf ler nya-eu, tiqkawv lof-aer maqdzawq ler nya-eu, aqjox-aer luf nga laer ngeur nar, dawrnaq-aer jav-eu garkawv-anr taqler nae maeqlar-eu laer laeqhmq lavsav taq-euq ma de. Noeqtaq-eu lof-aer circir-eu maqkeuv ler nga siq. Ok nga nymr pov-a. Nymrcif ngaeqlar nar 17 deuv tiqdeuv, aqjeq garkawv pyeuf nga laer ngeur nar, mirtsaq khoertav maqpyeuf ler nya laer noeq-eu khawf ni-aq lawr, Miqyaer mirkhanq gharduq nar pyeufler nya-euq garkawv-anr tafler mae lawr. สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ lawr ย่อมเป็นไปได้ในอาณาจักรของพระเจ้า Miqyaer mirkhanq gharduq nar, mirtsaq khoertav deuv-a hawngae tiqjawr maqpyeuf ler nya nga laer noeq-eu khawf ni-aq, Miqyaer mirkhanq gharduq-aq pyeufler byanler nya garkawv-anr tafler nae ngaeqlar-eu laer lavsav taq ma de. Maqpyeuf ler nya-eu jeq pyeuflar nya-eu mae laer aer-eu garkawv pyeuf mae lawr. Lurkaf yawhuiq 18 yawnyir 27 lafkhoer, Jarlif ardeuv ardanq bae-awr nae gui ma de. Lurkaf yawhuiq 18 yawnyir 27 laer boftaq mae. Yeqsur aer-eu, tsawrhaqzaq maqjanr nya-eu jeq-anr Miqyaer janrnya mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, tsawrhaqzaq maqjanr nya-eu jeq-anr Miqyaer janrnya mae. Tsawrhaqzaq hawngae maqpyeuf ler nya nga, tsawrhaqzaq hawngae maqmr pyeuf nya nga, tiqjawr ghae nae maqpyeuf ler nya luf-a ha. Aerkhawf Miqyaer-aq bipyeuf ler nya mae laq? Miqyaer-aq bipyeuf bibyan ler nya mae laer marjawv ni boftaq-euq mae. Garkawv-eu kawv Yeqsur Kali aqgeu ngae yamq-anr ngaeq-eu nga laer ngeur nar, smrmuiq smrbaw tiq ghaq, heukawv-anr taef-aer ngaeq pov gar dur mya lawr yawmyaq pov. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq Yeqsur jawrgar lar-awr nae aerlar ngaq. Or, Sanqpaq Yeqsur, ngar aqjox janr nae buq-ir jeq zanya nmr, ngar aqjox janr nae Miqyaer mirkhanq zanya nmr, Miqyaer mirkhanq-anr ya urler nmr laer ngae tiqjawr, Yeqsur aer-eu, Nawr Miqyaer zanrdawq-anr bae mrcaw maqlor. Lawr, aqda aqma yawzeu bawr, tsawrhaq taqsaef, khaqmiq taqsheu, smrkhoeq taqkhoeq lawr, jaqmyawf taqbyawf, maerjir taqjuir laer dawqtawvluf-anr mrcaw maqzeu maqlor laer narhaq ngae, ngar yawzaq-anr ngae nae mrcaw ma laer aernaeq mae nar, smrmuiq smrbaw zaqguq heughaq nar, Yeqsur Kali aqyawf bae aqjeq laer aernaeq-a, Nawr maqmr byan nya-euq tiqjeq jav nga siq. Khoer aqgeu jeq nga laer nar, nawq-euq pyurshuir myawqganq dawqtawvluf anqdzae jir-awr, lawr, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq-anr bae cawba-eu gharduq bifnaeq jir-awr nae, sawr mr sar hawr-eu ngaq maeqnan caw tae lar-awq laer Yeqsur Kali nae aqyawf-anr bae teujeq-aer ngaeqnaeq-euq mae. Nar smrmuiq smrbaw heughaq nar pyurshuir myawqganq yawmyaq jav-eu baqda mirnae, aqyawf maqbi dzae coer-a lawr, maqbi dzae nya. Nar nyoeq khoer ni ghof-ir-eu mae. Nar Yeqsur Kali aer-eu lawr, smrmuiq smrbaw deuq-aq mqtav mirkhanq-anr ya le-aer taq yawduir ma-aer shaq-eu mae. Miqyaer mirkhanq-anr ya urler la aer taq yawduir ma-aer shaq-eu mae. Lawtaw tiq mawr uq laer ngar taq-iq dawq nar, lawtaw tiq mawr aqghawq lafnaq-anr urler-eu lawr, lawrlu keq-anr aqghawq lafnaq-anr urler-eu khoer-aq, smrmuiq smrbaw mqtav mirkhanq-anr le ur navmaqtser awq-eu mae laer aernaeq mae lawr. อูฐจะรอดรูเข็มก็ง่ายยิ่งกว่าคนมั่งมีจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้า Teu nar, tov-aer yagaq ngae tiqjawr zaqlanr deuq narhaq nga. Tov mar-iq tsawrhaq geu ghaq, tsawrhaq geu ghaq buq-ir lawr nya nmr laer narhaq ngae tiqjawr, Yeqsur Kali nae ngaeqkhof-eu dawq teu mae lawr. Lurkaf yawhuiq 18 yawnyir 27 lafkhoer Yeqsur aer-eu lawr, tsawrhaqzaq maqjanr nya-eu jeq-anr Miqyaer janrnya-eu mae. Tsawrhaqzaq maqmr nya-eu jeq-anr Miqyaer mrnya mae. Tsawrhaqzaq hawngae maqpyeuf ler nya nga, maqghae nya luf-a. Tiqjawr ghae nae lawr, yaeqbawq-aer lavcawv-eu aryamq lavsmr taef ngar lawr. Aerkhawf ni-aq Miqyaer lafkhoer nar bipyeuf bibyan ler nya mae, Miqyaer-aq janrnya mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Teumirnae mirtsaq khoertav aqdui ha nuijan taq-awr yawdaef daef ngae tiqjawr, or, shaqdui dui mir-a, zanqdui dui mir-a, noeqdanr mqpar doe mir-a de laer, ngaq nae laejae laejae heu navni mr-awq nae tiqjeq maqmr pyeuf nya nga laer noeq-eu lof-aq, arsaq saqler ngae Miqyaer-anr yatanq shar ler-eu mae. Miqyaer maqmr pyeuf nya jeq tiqjeq maqjav. Ngaq-euq zaq heughaq gharduq lawnmr-aq arlawr jeq maqpar noeqtmq nya nga de. Aqyawf daefzir lafkhoer lawnmr-aq laer tsawrcawv cawv-aer nga. Miqyaer maqmr nya-eu tiqjeq maqjav. Nuijan heulof yataq lar-awr nae arsaq yasaq ler-awr aqduimaf lof yadaef davlef-eu mae. Miqyaer-anr anaeq-awr nae yale-eu mae. Ngaq haq dzerzaq-eu ghaq Miqyaer lafkhoer ghaq maqkhav nga. Aqjox janr nmr, nawr laejae laejae maeq-eu maqngeur. Miqyaer-anr anaeq-awr nae Miqyaer nae lawr, Miqyaer nae bimr-eu gharduq aqdui ha lof-aer nuijan yataq mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Teu nar, Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-euq aqyawf khaqmae nae ngaeqdov laf jeq pyeuf mae. Miqyaer maqjanr pyeuf nya tiqjeq maqjav laer aer-eu dawqtsuif pyeuf mae lawr. Teubaqda mirnae, aqduimaf nae laejae-awr, laejae duidui-eu ma. Noeq-awq maqpar noeqdov nya mir-a. Heu navmaqngeur nar, mr-awq heu navmaqngeur nar maqpar mr keuv nya mir-a. Heu taf dzaeqler-eu deuq-aq, Miqyaer-anr taq-awr nae Miqyaer anaeq-awr Miqyaer nae bimr-awq laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 7 lafkhoer laer boftaq mae. Khoerngae Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer mirtsaq-anr shaqjaev uicuiv tsuvdov-awr, tsawrhaq mawrkawr taev-euq mae. Khoernar, narmaer lafkhoer daef-eu saflar baw-anr naeq ngae, tsawrhaq khoerghaq yawdaef daeflar-euq mae. Miqyaer mirtsaqzaq-anr bae ngae tiqjawr, mirtsaq shaqjaev nae tsawrhaq mawrkawr taev-awr, narmaer banq paw Miqyaer-euq saflar baw-anr ghae-awr, saf baw-anr ghae-awr, aqduimaf tsawrhaq yawdaef daeflar-euq mae laer nga daef-eu jeq pyeuflar-eu mae. Heu-aq, Miqyaer maqjanr nya-eu aqgeu jeq jav nga. Tsawrhaqzaq-aq, maqjawr haw ngaq mirtsaq tanqkhawr khoertav, maqjawr haw-eu jeq bijawr nya, maqjav haw-eu jeq bijav lar nya-eu. Mirtsaq shaqjaev tiqjeq yawdaef maqngeur gar, mawrkawr taev-awq ni-a tiqjeq yawdaef maqngeur gar. Aerkhawf, Miqyaer-euq saf baw-anr ghae taf nar, yawdaef daeflar nya-eu. Iqnan nawr hawr nae ngar saf ghoer dav ghawr ka-eu teu, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu saf, saf-anr ghoe ghoe-awr aqdui ha daefnya jawrnya-eu mae. Saf heu hmq li ngae tiqjawr, saf hmq li ngae tiqjawr, aqduimaf mawrdo ha zir jir ler-euq mae. Saf lawr saf teu-aq tiqdzer zaq-aer nga jawr, saf hawr nae saflar aer teu aqyawf tiqdawq-anr pyeuf nga de. Lawr, aqkaq dawq nar beu, yawdui ma-aer pae mir-a nae saf hawr nae saflar laer lawr. Aerkhawf aqcawq dawq nar, ลมหายใจกับวิญญาณ laer aer nga de. Nar teu nar aqcawq dawq nae haw nar garmanr yawkhav kaq ghaq dur nya. Aerkhawf Heqbyaer-eu dawq nar saf hawr nae saflar aer teu lawr, aqduimaf aqkaq dawq ngaeq-eu lof-aer lawr maqbeu nga lawr. Saf tiqjeq jav nga lawr. Aqduimaf lafkhoer anr-eu saf heujir ni Miqyaer nae bifnaeq laf-eu saf pyeuf mae. Aqduimaf lafkhoer anr-eu saflar heujir ni Miqyaer nae bifnaeq laf-eu saflar pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer-aq lawr, maqmr, aqduimaf tsawrhaq haw ngae jawr maqjanr nya-eu jeq Miqyaer janrnya-eu. Nawr tsawrhaq tiq ghaq taev nya mae lor. Tsawrhaq tiq ghaq-anr taev-awr nae narmaer banq paw nawr saf baw-anr ghae sher. Nawq nae taev-eu mawrkawr khoerpawr, nawq nae taev-eu tsawrhaq khoerghaq daeflar-eu mae laq? Daef-eu jeq maqanr lawr. Aqdui ha baoq maqanr-eu baqda mirnae. Aerkhawf Miqyaer-aq janrnya mae. Aqyawf baoq anr-eu baqda mirnae lawr. Teumirnae Miqyaer lafkhoer, Miqyaer mirkhanq gharduq, Miqyaer nae uvlanr-eu jeq lafkhoer nar maqpyeuf ler nya-euq tiqjeq-iq maqjav ya laer aer-eu dawqtsuif byan ma de. Aqdui ha surdi keuvle nga, nar surdi ngar de laer lawr, maqpar ghaenya ngar laer aer-eu khawf ni-aq tiqjeq maqngeur-a. Miqyaer lafkhoer nuijan taq-awr nae yale taef-a. Gardzaq arnavni huiq, garkawv arnavni huiq khawf ni-aq, Miqyaer-anr aqlaf baf taq-awr nae, aqduimaf Miqyaer aqlaf lafkhoer anaeq-awr nae, nuijan lafkhoer aqdui ha daef davlef nar, Miqyaer jir janrnaeq laf taef-a laer aer-eu dawqtsuif byan ma lawr. Jarlif ardeuv tiqdeuv siq, Ardanqbae sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 13 nae 14, Ardanqbae sanqbof yawhuiq 18 yawnyir 13-anr nae 14 lafkhoer laer boftaq mae. Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu, Aqjeq mirnae saflar uir uir-aer, ngar lof-aer ghae-eu tsawrhaq tiq ghaq zaq par jawrle nya, zaq par jawrle nya tasiq lor laer aer ta. Sanqpaq Miqyaer maqjanr nya-eu jeq jav ta lor. Ngaq nae aerghaq-euq lof-aer bala ghoeq siq kar-ir nar, ngar tiqpov par oe ma. Khoerngae jawr-awr saflar aqli tiq li ciq taef-a laer aernaeq-euq mae. Aqbyaqhaq hawr nae saflar aqha nyaf nyiq dzer-aq sheuqdanq dzaq-awr nae lawr, Miqyaer nae kur-eu ngaq Aqbyaqhaq 70 khof dzaeq ngae, Baf Kaqnaq mirkhanq-anr le-awq. Kaqnaq mirkhanq-anr khanq ngar nawq-anr bae bifnaeq ma. Nawq-eu zaqdeuq uvdeuq-eu dawqtawvluf-anr bifnaeq ma. Ngaq-euq aerdawq narhaq-awr ngaq nae khar aer lof-aer nawr le caw nar lawr, ngaq nae aertaq-euq mirkhanq-anr khanq-anr nawr lekeuv nae jawrler ngae tiqjawr, nawr mq-anr bafleur nae hawngae aqguir myaq-eu lof-aer nawq-eu zaq bijeuq bi-eu bi baer le-awr, nawr khar shuif-anr daef-aer haw ka ghae lof-aer haw ka ghae ngae, khar shuif-anr guitsaq maqtsov jir nya lof-aer, nawq-eu zaq nawq-euq or nae daefle-eu zaqdeuq uvdeuq khoermyavni bimyaq ma laer Miqyaer nae sarjax dzaq-euq mae. Aqbyaqhaq jan-awr nae Kaqnaq mirkhanq-anr le-euq mae. Kaqnaq mirkhanq-anr le-awr nae 20 khof dzaeqni, 30 khof dawqpae paelar khawf ni-aq, aqjeq pyeuflar nga. Zaq maqjawr le-a siq. Aqbyaqhaq 100 khof khawvlar dawqpae paelar, Saqlar aqyawf miqzaq nar Saqlar laer kur nga lawr. Lawq, Saqlar, Saqlar nga nae 90 khof khawvlar-euq, nawr sharnoeq sher 90 khof khawvlar-euq, Aqbyaqhaq khawf ni-aq 100 khof khawvlar-euq, aqjeq aqjox ghae-ir taq nga. Zaq maqjawr le ni lawr. Zaq maqjawr-eu aqma, zaq maqbaw nya-eu aqma, zaq maqbaw nya-eu aqda pyeuflar-awr nae, heulof-aer shaqluf ngae tiqjawr, Miqyaer-aq guiqlanq bifnaeq le-euq mae. Aqbyaqhaq-or laer-eu, lawr, Aqbyaqhaq-or, nawr zaq ciqtaef-a de laer lawr, zaq ciqtaef-a. Nar Saqlar ghaq nar, aqyawf yagaq ngae aqdir aqmar nar Jarlif ardeuv yawqdeuv yawq-anr gui haw ngae khawf ni-aq, Aqbyaqhaq jir ni uir nga, Saqlar taef uir maqngeur-a lawr. Aqbyaqhaq jir ni uir uir jawrluf nga. Nar, uir-eu baqda mirnae Miqyaer nae aernaeq nga. Aqjeq baqda mirnae nawq miqzaq tov uir jawr ta. Nawr, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer aernaeq mae. Aermawf-eu dawqtsuif nar, Saqlar nar aqyawf-euq mawrdo aqyawf siqnya nga. Aqjeq laer siqnya nga laer ngeur nar, 90 khof khawvlar-euq baqda mirnae, zaq-eu jawrbanq banq kuqtawv ni pyeuf-ir jer. Aryaef maqmawr le-eu artser 10 khof dzaeq-ir, Aqbyaqhaq jir-eu ghaq juqlar taq-awr nae lawr laeq, aqgar-euq aryoeq par-anr nmr, nmr-anr aryoeq yawlof lof-aer aqgar par jav nmr, maqpar-anr pyeuf-eu mae. Teumirnae, nyiq zeur yaq jawr taf-eu khawf ni-aq, zaq maqpar tsaevler nga laer siqnya baqda mirnae uir uir jawr-eu mae. Aerkhawf, dawq tiqdawq mawrlar mae heugar, Miqyaer nae ngaeqtaq-euq dawq, Miqyaer maqjanr nya-eu aqjeq jav ta. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq jav ta. Nawr, tiqjeq maqjav laer ardawq tsuif pyeuf mae de. Miqyaer maqjanr nya-eu jeq jav ta lor laer narhaq-eu dawq heudawq-anr bae, maqjav laer aerkhof-eu dawq aqyawf lafkhoer anr-eu nga nae, ngar zaqyo aqli maqngeur-a lor laer nawq ha narhaq ngaejawr, nawmaf jov-aer khof le hawr, bawlar-eu nga nae lawr, ngar zaqyo aqli pyeuf-eu baqda mirnae, ngar zaqyo aqli nga laer nga. Tov durni, Miqyaer maqjanr nya-eu aqjeq jav ta lor laer narhaq ngae, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer คำตอบ aerkhof-eu dawq aqyawf teugar anr-eu mae. Saqlar hawr nae Aqbyaqhaq tiqkawv lof-aer yagaq-euq mae. Khoertaef-aer maqngeur, bala ghoeqsiq kar-ir taf nar, Miqyaer tiqpov par zaf kali-awr nae, Aqbyaqhaq jawrgar par oe ma laer paraer naeq mae nar. Aerngae tiqjawr, zaq tiq ghaq tsaevler-awr, zaq tiq ghaq baw gar keuv nar bala ghoeqsiq dzaeqni-aq, zaq arlawr, aqma, uqma lafkhoer yapi-euq baqda mirnae aer ma. Teu-aq Miqyaer nae bawqtov tov taq lafkhoer pyeufler byanler nya-eu gar aqbar mawrlar mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav. Nawr sharnoeq sher, Saqlar-euq uqma kuqtawv ni pyeuf-ir jer, zaq jawrle nya paq-aer maqpar ghae-euq mae. Noeqtmq jeq maqpar jav-euq mae. Nuijan tiq hmq-eu ceuq taq-awr nae Miqyaer aerdawq-anr bae maeqnan caw tae-eu tae-aer daef ghae-euq maqngeur nar, khoertav nar aqgeu jeq pyeuflar nya lawr, tsawrmawq mawq le-euq mawq gani pyeuf-ir-euq zaq tsaevler zaq piler nya-eu mae. Haeq teu mae lawr, zanqler paq-aer ghae jeq Miqyaer mrnya-eu. Miqyaer gharduq nar, Miqyaer mirkhanq garkawv-eu tafler nar, tsawrhaqzaq hawngae jawr maqpyeuf ler nya laer haw khawf ni-aq, Miqyaer gharduq-aq pyeufler nya mae laer marjawv ni mawrlar mae. Zaqkaqlir hawr nae Erlirsaqbaer khawf ni-aq ngeur mae. Zaqkaqlir hawr nae Erlirsaqbaer-aq hanyaf sheuqdanq dzaq-eu mawrgar ni pyeuflar shaw-euq mae lawr, 60 khof dawqpae paelar-euq. Aerkhawf ni-aq, Zaqkaqlir Miqyaer-anr yamawr ler-eu taf nar, uqduq tanqnymr le-awr nae Miqyaer yamawr ler-eu taf nar, aqyawf aqdzawq dzawq-ir-eu mae. Aqjeq baqda mirnae nga nar, nawq-euq miqzaq zaq tsaevler-awr zaq piler mae laer aer-eu baqda mirnae, Zaqkaqlir-aq maqjan coer-a lawr. Aqjox pyeufler nya ngaq miqzaq mawrgar ni pyeuflar-euq, ngaq nae sheuqdanq dzaq 20 30 khof khawvlar-eu zaq maqjawr le-euq, mawq le ngae taef-aer aqjox zaq par jawrle nya-eu. Zaqkaqlir maqjan coer-eu baqda mirnae nar, Zaqkaqlir-anr uqduq tanqnymr nae dovle taf nar, aqdzawq dzawq-ir taq-awr nae dawq maqngaeq nyani pyeuflar taq-eu, sanqbof taef-aer bofbof-aer lawr aqcawq nae dawq yangaeq caw-eu. Mawrgar ni pyeuflar-euq Erlirsaqbaer khawf ni-aq, aqjeq ghae-aq nar, zaq piler-awr zaq ciq-awr zaq daefle ghaq-anr bae Yorhaq laer myanrnaeq mae. Yorhaq bartirsaq, bartirsaq mrnaeq ghaq, aer teu zanqler paq-aer ghae jeq pyeuf mae. Nar khoer-eu maeqnan bala 60 kar-ir taf nar, Maqli jawrgar jir ni parlar maeq nar, lawr, Yorsaev naeq-aer sheuqdanq dzaq-ir ma laer, lawr, aertaq dzeur-euq tsaqtsov taq dzeur-euq Maqli, Maqli heughaq jir ni muiq-eu shawr-eu zaqmiq, zaqyo aqli nae tiqgar-iq tiqghaq-iq naeq-aer maqyuf taf haw-eu shawrjaev ni ghae-eu zaqmiq. Aerkhawf ni-aq, aqli-euq aryoeq maqgeuf-aer, Miqyaer nae, Miqyaer-euq baoq nae zaq bi piler nya-eu, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav laer Maqli khawf ni-aq teujeq aernaeq dawq pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer mirkhanq garkawv-anr tafler nar, tsawrhaqzaq hawngae jawr maqpyeufler nya laer haw khawf ni-aq, aerkhawf Miqyaer gharduq nar pyeufler byanlar nya-eu jeq pyeuf mae laer aer dawqtsuif ma de. Teumirnae ghaq taqbaq, ghaq taqbaq, nuijan lafkhoer ghaq taqbaq. Aqduimaf hawngae jawr maqpyeufler nya laer ghae khawf ni-aq, Miqyaer bipyeuf bibyanler nyani, aqyawf baoq-anr aqyawf uvlanr nae aqyawf janrnaeq nya mae laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 20-anr nae 21. Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 20-anr nae 21 laer boftaq mae. Bala tiqsiq siqlawni nawmaf yadzaq taef-a. Nawmaf-euq Narmaer-anr shaqjir dovle gar keuv-awr, shaqjir-anr nawmaf nuidav davlar ngae keuvni yadzaq taef-a. Nawmaf naeq-aer jawrluf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf, Sanqpaq Miqyaer-anr nawmaf byaerdzae-awr, Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae maqdov le lawnmr-aq, maqdov le lawnmr-aq, ghaq law hawr nga, ghaq law hawr mir-a laer aqyawf maeqshi nawmaf tor-eu mirnae, khoerlof-aer pyeuflar taef-a laer aqyawfmaf-anr aernaeq-awq. Heu nar, Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-awr bawrtsanq-anr bae cancan-aer jawrluf ngae tiqjawr, shaqjir dzaq maeqlar-euq nga aqyawfmaf. Shaqjir dzaq maeqlar-eu, shaqjir dzaq-eu maqpar jav-aer pyeuf-ir-eu nga. Yawqha jeqzaq-anr myavmawr tae tae cuv cuv jawr-awq ni-aq laer saef saef dzaq jir-eu baqda mirnae lawr. Aqyawfmaf dovlar-awr aqyawfmaf bawrtsanq-anr yacan khoer ghawqmyanrni yacan mae, 40 khof dawqpae yacan mae, 40 khof khawfni yacan mae. Armyav khof can khawf laf-anr nae sawrmr saq maqsiq nga jir ni, maqyaw duidui-aer maqbov tser-a nga. Aqyawfmaf shaqjir maeqlar gar keuv-eu nar bala myavsiq khawvlar nya lawr. Tiq khof-aq khawvlar-eu jeq nga nae maqngeur nar, bala ngaq siq kof siq-aq khawvlar-eu jeq nga. Shaqjir maeqlar gar keuvni, tov-aer dawq tor tor-eu nga, dawq buf buf-aer tor nga lawr, dawq ghofdov-aer nga nae aqkaq dawq beu. Miqyaer-anr tor gaq nga, Irjirtuv mirkhanq-anr jawrluf nmr nga ma shaqjir yadzaq daef mae-ir. Aqjeq baqda mirnae shaqjir dzaq-eu jeq maqjav gar-anr bawrtsanq-anr cancan-anr bijawr lar nga, bimaeq saef laer ghae jeq nga Morseq-or. Nawq-eu Miqyaer beu, aqduimaf Miqyaer beu laer dawq ghofdov-eu gar tersar-anr Miqyaer yagaq ngae tiqjawr, Miqyaer Morseq bae, Irsaqleqlav tsawrhaq jawrgar ir nae ngaq nae ngaeq-eu lof-aer nawr ngaeq-ir nae-awr Morseq-or laer aernaeq-ir mae. Aqjeq laer ya ngaeq naeq-ir nga laer ngeur nar, bala myavsiq-aq jeq, bala tiqsiq siqnan ni, nawmaf shaqjir yadzaq mae nyer, shaqjir dzaq khoer aqjox gar keuvni yadzaq keuv nga aer nar lawr. Heugar shaqjir khaqmae paw dzaq-anr ghae ngae tiqjawr laer, narmaer banq-anr paw khawfni-aq shaqjir dovle gar keuvni yadzaq taef-a laer nga. Shaqjir-anr mawr ngae tiqjawr nawmaf shaqjir hawr taef-aer hawr hawmawr taef khawfni nuidav davlar-eu gar keuvni yadzaq taef-a laer Miqyaer teujeq aernaeq nga. Teu-aq Miqyaer maqjanr nya tiq maqjav laer mawf dawqtsuif ma de. Aermawf dawqtsuif nar, Irsaqleqlav tsawrhaq 60 ghaq jawr-eu mae. 60 ghaq lawr. Heugar yawnyir 21-anr ngar tiqpov par gui ma de. Sanqpaq Miqyaer-anr Morseq aernaeq-eu, Tsawrhaq 60 ghaq-anr ngar sheuqghae luf-eu ma. Aqyawfmaf bala tiqsiq dzaqlof-eu shaqjir nawr bif ma laer aer teq lor. Morseq jir zanqler taq nga. Tsawrhaq zaqyo aqli daqhar geuf geuf-aer yaer geuf-eu 60 ghaq, yaer geuf nya 60 ghaq. Nawr sharnoeq sher, 60 ghaq heudeuq miqzaq-anr sawr nar khawfni-aq 120 ghaq, zaq par jawrle nar khawfni-aq 160, aqda aqma jawr nar khawfni-aq 200 ghaq dzaeq-ir nga de lawr. Yawteq 200 ghaq-anr shaqjir tiqdaev bala tiqsiq siqnan ni jawrjawr dzaq-awq ni-aq, maqdzaq jir coer ni nuidav davlar paq-aer bidzaq daef ma laer aer-eu teu Morseq jir zanqler taq mae, aqjox janrnya laer lawr. Garkawv kawv-anr bae aqduimaf yawmuiq-aer gui tser haw-aer nar, aqdui ha-anr siqlar khoer-aq lawr, Miqyaer laer taqdawq nar นกคุ่ม laer kur nga lawr, นกคุ่ม lawr, aqkaq dawq jeq laer kur-a, khanqzanq lafma laer kur-a laq, khanqzanq lafma, khanqzanq lafma bi gale-awr nae khanqzanq lafma aqgeu paw nae bi zaw lef-eu maqsiq Miqyaer nae lawr. Nar Irsaqleqlav jawrluf-eu saeqghawv ghawv ghawv-aer jawrluf-eu khoertsanq khoerlanr bae zaw dawq le-awr nae zaw khoertsanq khoerlanr zaw ka lef-awr, khanqzanq lafma beugar manr kaq gar maeqzaw nya mae nae, arciv civ tae nar beu ghaqdoer doer doer-aer nyiq nya mae-awr, ngae ba tser yaeq yaeq ngae ngaq ha khawfni-aq tser yaeq yaeq-aer huiqlar-eu baqda mirnae aer ma. Nawr khanqzanq lafma-anr dzaqmawf nar, tser yawjawq jawq laer yaeq jawq taq jer, khoer paw paw tae tae-aer ma. Lawr yaeq yaeq yaeq-aer yaeq jawq taq-awr nae, yaeq jawq taq-awr gar lafkhoer jawr mae nyir khanqzanq lafma. Yawkhar zaw gor zaw gor gor maqcaev caer-eu baqda mirnae lawr. Tov gar keuv nga lawr, lof-aer tae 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 mi tae mi-aer nyaef dzaq ma lawr. Tiqgar nar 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 arcmq zaq laer par kur-a siq, khanqzanq lafma-anr bae lawr. Tov gar de, khanqzanq lafma aqyawfmaf yadzaq khoer bala tiqsiq siqlan ni yadzaq daef-a jer yawfmaf. Dzaq khoer aqjox gar keuvni dzaq nga aer nar, narmaer banq-anr keuvni dzaqluf-eu dzaqdov-aer nawr ha shaqjir dzaq haw teu nav keuv dzaq keuv dzaq keuv haw ma lor. Ngar maqdzaq keuv haw siq shaqjir yadzaq teu, narmaer banq-anr keuv dzaqluf-eu dzaqdov-eu teu nav nar yadzaq laer-a ma. Hawr haw taef-awq nuidav dav-ar paq-aer yadzaq mae laer Miqyaer nae par aertaq nga siq. Ngar khawf nae nymr keuvni-aq nuidav maqdav nya lawr, ngar maqdzaq nya taef-a. Lor kav nar lar taq-euq baqda mirnae lawr, maqmyanr tiqkhaeq nmr-aq dzaq ma. Aerkhawf dzeurlaf ngae dzaq lor maqpar yadzaq nga nae, ngaq gharduq nar ma shaqjir-aer kawv taf-aer nar. Aerkhawf shaqjir-anr dzaq-eu, yadzaq-eu ni Miqyaer janrnaeq nya-eu, Irsaqleqlav tsawrhaq 200 ghaq shaqjir yadzaq daef ni gharduq janrnaeq nya-eu. Aqdui ha hawsher aqzaf armyav mawr yatae naeq paq-aer nya. Tsawrhaq 200 ghaq dzaq daef nya ni gharduq aqzaf teu armyav mawr yatae naeq nya. Miqyaer lawr khanqzanq lafma bilar-awr nae aqyawfmaf-anr cu daef nya-eu lawr, bala tiqsiq siqlan ni bidzaq ni gharduq aqyawfmaf-anr bae tov janrnya mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu mae. bawrtsanq bawrdanr guicawr ni-a bawrtsanq bawrdanr nar aqduimaf beu-a or, kharngeur jeq-eu sanqlanq daef gar dur nga nar aerkhawf Irsaqleqlav mirkhanq nar tov-aer maqngeur nga lawr. Guicawr ni ghae mirkhanq heukaq kar lar ma. Khaqlo taef-aer jav-eu guicawr ni ghae taef-aer jav-eu mirkhanq-anr bae aqyawfmaf ya ir-euq khoerlof ghae tsanr bae lawr khaqzanq lanqma Miqyaer nae cu naeq aqyawfmaf-anr bae bi cu naeq-awr bidzaq daef teu-aq zanqler paq-aer ghae jeq pyeuf mae. Miqyaer maqjanr nya-eu maqjav laer mawf ma de. Maqpyeufler nya-eu jeq Miqyaer gharduq nar pyeufler nya-eu, Miqyaer mirkhanq tsawrhaq gharduq nar khawf ni pyeufler byanler nya mae. Teu baqda mirnae ghaq bawqbaq-aer taqjawr laer aer-eu dawqtsuif pyeuf ma de. Nar arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv, arsaq saqler-eu Jarlif ardeuv iqnan nar aryamq tsaqler nga lawr. Hawlar jir ni tsawrhaq 12 13 ghaq hawlar nga, maqgar ngar nymrcif nar de. Heulof-aer bi hawlar mawf mya nar gar jir sanqbof bofdav nya ngar lawr. Nawqha sanqbof bofdav laf taef de tiq ghaq tirghaq ghaq bif-eu jeq ngeur, yawqha nuima-anr yaler-eu jeq aqjeq jeq jav nya laer khawf ni bof lawr. Nar maeqhu paw khawf ni-aq, heulof-aer bimawr dzoerlar ni gharduq ngar khawf ni alof-aer janr taq ma de. Uqcif paw ngar Facebook paw laer-eu taef jaqkuiv garkawv khoer maqngaeq nar, YouTube paw gar lar nae lawr. Gar marjawv ni ghae Kalizaq daef daefkawv maeqlar ma de. Arsaq saqler Jarlif ardeuv Erpersu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 19-anr nae 20 laer boftaq mae. Jan-eu tsawrhaq pyeuf-eu aqdui-euq lafkhoer gar mrluf-eu aqyawf-euq baoq arnavni huiq-eu garkawv nawmaf siqnya larni shar-eu ma. Aermawf nar guiqlanq shar-eu le, guiqlanq shar-eu ma. Ghaqkhaer Pawrluv nae Erpersu Kalizaq mur-anr guiqlanq shar shaw-eu dawq pyeuf nga de. Aqdui lafkhoer gar mrluf-eu baoq khoer-aq, ghaqkhav duidui-eu baoq pyeuf-eu mae. Baoq khoer nae Kali-anr shir-euq gar bi ghofdaef lar-awr, mq khoertav mirkhanq-anr aqyawf-euq armar paw nuiler-euq mae. Heugar aqduimaf-anr bisiq naeqlaf-eu tiqjeq, Yeqsur shir-euq gar nae bi ghofdaef lar nya-euq, Miqyaer-euq baoq nae Yeqsur shir-euq gar khawf ni-aq bi ghofdaef lar nya-eu baoq khoer, Miqyaer lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq-eu lafkhoer-anr anrluf mae laer nga. Aqdui Kalizaq yawqghaq navluf-anr anrluf-eu mae. Aermawf dawqtsuif nar, shir-eu gar nae bi ghofdaef lar nya-eu baoq aqdui-aq lafkhoer javluf-eu mae. Zanqler paq-aer mya lor. Aqdui ha siqnya ma Kalizaq deuq. Shir gar nae bi ghofdaef lar nya-eu baoq aqdui lafkhoer anr laer siqnya ma laq? Yawjeq majeq-aer ngae baoq teu aqjox ghae nga laer aernar, aqduimaf miqpur miqsiq jav gar dur nga. Miqpur miqsiq maqngeur nar miqbeu jav gar dur mae. Miqbeu anr miqbeu cawv-awr can tsawrhaq deuq-aq arlawr ghaq cuiv laer khav maqnga-iq nawr, miqbeu shaq-aer can nar aqcawq bae lmq-anr aqcawq-awr diqdiq bar can-aer nya mae-awr nae, teugar zaqguq deuq-anr ma, miqbeu tiqsiq nyiq siq baftaq-awr nae ma, lawr shir gar guv baqda mirnae aqjeq janr bi janr ma laer noeq nga-eu deuq nar, diq taef nae shir gar maqkeuv-a laer noeq noeq-aer lawr, heulof janr nga. Baoq anr-eu baoq pyeuf nga miqbeu jir ni tov dur mae jeq. Aqduimaf lafkhoer anrluf-eu baoq khoer-aq shir gar nae bi ghofdaef lar nya-eu baoq, Miqyaer-euq baoq aqdui-aq lafkhoer anrluf-eu. Teumirnae Kalizaq deuq yaeqbawq-anr ghae-eu tsawrhaq maqngeur-a de. Aqduimaf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu taef-aer pyeuf-eu laer maqngeur-a. Aqduimaf lafkhoer Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu yawqghaq navluf lafkhoer-anr Miqyaer-euq baoq anrluf-eu mae. Teu baqda mirnae aqdui-euq saflar teu shir-eu lafkhoer jawr gar nae lawr daef-eu lafkhoer jawr nya lar-euq Miqyaer-euq baoq teu baqda mirnae mae. Shiqbuir lanma-anr ya ir cae, shiqbuir lanma-anr maqya ir-aer mqtav mirkhanq-anr yale ur nya-euq khoer Miqyaer-euq baoq teu gar mrluf-eu baqda mirnae mae laer dawqtsuif ma de. Teumirnae aqduimaf haiq muir-eu saflar yawqjeq, aqduimaf-anr tiqjeq navnav lavmur lavgha larluf nar, tiqpov taef-aer Yeqsur tsawrmyanr uqmov aqdui ha nae zmq-awr taedov nya mae, taedzae nya mae. Maqngeur nar aqduimaf aqyuif aqnyir-anr naef tiqjeq navnav lavsuf saflar mawf nar hawq ni-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae aqdui ha baoq teu zmq-awr tae nya mae laer aer dawqtsuif pyeuf ma de. Teu-aq baoq aqdui ha lafkhoer javluf-eu baoq teu arnavni pyeuf nga laer ngeur nar, shir-euq gar nae bi ghofdaef lar nya-eu aqdui ha saflar shirdzeur-eu khawf ni-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf lar nya gar keuvni aqdui-anr sheuqkeuv naeqlaf nya-eu khoer taef-aer maqngeur-eu, aqduimaf-euq shiqshaq jir nae uvlanr taq-euq nuinoeq nuikhanr nuilov, iqbax lafkhoer sheuqghae luf-eu iqbax khoer hmq-anr ghaqler nyani gharduq lawr, shiqshaq jir teu saef-aer saef dzae nyani gharduq, Miqyaer-euq baoq teu nae aqdui ha lafkhoer mrluf-awr nae yawshuif shuif-aer bidaef lar nyani gharduq Miqyaer aqdui ha-anr janrluf-eu mae. Teu-aq Miqyaer-euq baoq aqdui ha lafkhoer jawr nae aqdui ha lafkhoer mrluf-eu. Haer aqjox pyeufler nya jeq ngar lof-aer dzaq heulof doe-eu tsawrhaq aqjox muiqlar nya, aqjox shawrlar nya, ngar aqjox bidzae nya-eu, jirbaq yaef yawqnan nav jirbaq yaef-eu tsawrhaq ngar aqjox bidzae nya-eu, yawqnan nav yarkhaq dawr-eu tsawrhaq ngar aqjox bidzae nya-eu, yawqnan navluf khaqmiq sheuq sheuq-aer daefmawf-eu tsawrhaq ngar, ngaq lof ghae tsawrhaq aqjox-aer ngar bidzae nya-eu, aqjox-aer ngar parlar nya-eu, jaqmyawf maershuir tsawrhaq ngar aqjox parlar nya-eu, paqdiq paqdaq-eu tsawrhaq ngar aqjox parlar nya-eu, myavnav nav-aer daef-eu tsawrhaq ngar aqjox parlar nya-eu lawr, yaeqbawq saerlu-anr daefmawf-eu tsawrhaq ngar aqjox parlar nya-eu, uqduq tanqnymr maqle ni daef-eu tsawrhaq ngar aqjox parlar nya-eu, aqduimaf tov noeq-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-euq baoq anr-eu baqda mirnae, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav laer aer mae lawr. Aqdui-euq lafkhoer anr-eu baqda mirnae aqdui jir ni parlar nya-eu mae. Noeqpov noeqpar mrnya-eu mae. Mae maqlar geuf geur jawr-eu tsawrhaq deuq yawmuiq yawshawr shawr-aer daeflar nya lawr, kawq taqtaf-aer aqcawq nae bibi-aer aqcawq bae nawq dzaq kawq dzaq-eu tsawrhaq deuq lawr, yaeqbawq-aer janrjanr jawr-eu tsawrhaq deuq daefzir parlar nya. aqcawq-anr saef-eu Pawrluv lof-aer ghae tsawrhaq deuq jir ni nuima parlar nya ni Miqyaer-aq janrnya mae laer aerdawq tsuif ma. Teumirnae iqnan nawr hawr nae ngar Kalizaq geuflar-euq, ngar Kalizaq pyeuflar-euq daefzir maqmuiq nya laer yawqhar yawqha noeqdoer noeqdoer taq jawr, yawqhar yawqha ghaq noeqbaq noeqbaq-aer taq jawr. Miqyaer-euq baoq aqdui lafkhoer anr-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq baoq nae aqdui ha-anr lavmuiq nya mae. Miqyaer-euq baoq nae aqdui ha-anr lavshuif nya mae. Miqyaer-euq baoq nae aqdui ha-anr yawmuiq tsanr keuv sheuq keuv nya mae. Teubaqda mirnae, Miqyaer-euq dawq ngae taef-aer tsawrhaq tiq ghaq jov parlar nya-eu laer maqnoeq ghaq, Miqyaer-euq dawq aqyawf lafkhoer baoq anr-eu baqda mirnae, Miqyaer-euq dawq yamaeq naeq-eu mae. Baoq nae Miqyaer-euq dawq nae aqyawf binoeq pov binoeq parlar ni aqyawf janrnya mae. Aqdui ha nae lavpov lavpar yamq ngar tsawrhaq tiq ghaq-anr bae-aq, aqdui ha tiqjeq maq lavpar nya. Lavpar nya lawnmr-aq yawqha khaqdzerzaq lavpar taef yawqghaq navluf, lavpar nya lawnmr-aq yawqha miqzaq-anr lavpar taef-a. Aerkhawf ni-aq Miqyaer-aq lavpar nya mae-aq nar, Miqyaer-aq lavpar nya mae nar, yawqha zaq-anr aqdui ha lafma lavpar nya khawf ni-aq, Miqyaer-aq yawqha aqdui ha-euq zaq-anr bae lavpar nya mae. Miqyaer-anr anaeq-awr Miqyaer nae bisheuq ghae-awq. Yawqjeq navluf Miqyaer-anr anaeq-awq. Aqjeq baqda mirnae nga nar, 17 deuv tiqdeuv iqnan ngaeqlar-eu heu nar, maqpyeufler nya-eu jeq pyeufler nya mae. Aqdui ha hawngae tiqjeq maqpar ghaenya nga laer aerkhawf ni-aq, Miqyaer lafkhoer-aq pyeuf ghae nya-awr, maqpyeufler nya nga laer aerkhawf ni-aq, Miqyaer lafkhoer-aq pyeufler nya mae laer ghaq heulof bif ma de. Heugar hawlar-euq iqnan nar tser armyav ghaq nga, 16 ghaq, 16 ghaq laf 15 ghaq laf heumyav ghaq anrlar taq dzeur nga de. Guiqlanq huiqma laqkhaq khawqcaer mir-a. Aqjeq baqda mirnae nga nar, aqduimaf heugar urlar urlar hawlar-euq iqnan nar hawmyaq dzaeqdzaeq-eu pov pyeuf jeq nga lawr. Nar teu hawq ni-aq, ngaq gharduq-aq laqkhaq caer mir-a de. Aqkaqzaq deuq aqgar jawr-awr khawf ni-aq tiqkawv lof-aer mawr dzoerlar-awr nae ghaq bi yurgeuf mawf mir-a laer aerdawq tsuif pyeuf ma. Arsaq maqsaq maeqhu ngar tiqkawv lof-aer guiqlanq bif-eu lafkhoer guiqlanq shar ma de. Ghoernya gaqnya duidui-eu ngamaf Sanqpaq ngamaf Miqyaer-or, nawr-aq yawqjeq navluf-anr mrnya-eu Miqyaer pyeuf-euq mae. Nawq-euq lafkhoer baoq-anr nawr baoq pyeuf-eu baqda mirnae, maqpyeufler nya-eu jeq nawq maeqshi nar tiqjeq maqjav, nawr maqmr pyeuf nya-eu jeq tiqjeq maqjav. Ngamaf tsawrhaqzaq nawq-euq maeqshi-aq, mirtsaq shaqjaev lof-aer dur-eu taef mae. Aerkhawf ni nawq nae bifnaeq laf-eu saflar ngamaf lafkhoer anr-eu baqda mirnae nawr gaq-eu, nawq-euq arghaer durni ngamaf-anr bae-euq baqda mirnae nawr gaq-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Miqyaer-or, guiqlanq yawdui ma-aer huiqmya nawq-anr yasiq nya-euq nawq nae kakhof naeqlaf-eu heugar ya narhaq yawqghaq nav khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan tiqlof byankhar lafkhoer daefzir povlar parlar nyani gharduq nawq-eu baoq jeqshmr mawf yawqghaq navluf khoertav sheuqghae naeq yawq. Haiq muir-eu nar-eu gawr tiqjeq navnav ya nar yagawr nae ya shaqzanq shaqzanq nav khoerjawr nar, Miqyaer-or, nawr puirpyaeq dov-eu jeq nawr bifnaeq laf yawq, buq-ir law-ir jeq nawr bifnaeq laf yawq. Nar-eu gawr-eu yawqjeq navluf-anr nae yabuq yalaw-ir ni gharduq nawr, nawq-eu baoq jeqshmr mawf-eu ngamaf-anr nawr sheuqghae naeq laf yawq. Yawqghaq navluf jawrshar dovdov-aer guiqlanq zaza-aer ngamaf daefzir lafkhoer daefpov daefpar lar nyani gharduq nawq-eu baoq ngamaf-anr sheuqghae naeq laf yawq laer nawq-anr taqshar ma. Kharshar dawq yawqdawq navluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer tsafgaq-awr nae shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer bosav luf-ur de. Bye bye ครับ.